Мин соторутааҕыта били абааһы аһаабыт сириттэн арахпат диэбиккэ дылы, Мэҥэ Хаҥаласка эмиэ командировкаҕа тахса сырыттым. Уонна урут университекка бииргэ үөрэммит табаарыспын көрүстүм. Кини аата Николай Прокопьев диэн. Коля бэйэтэ идэтинэн историк, билигин оскуолаҕа учууталлыыр. Ону таһынан кини өссө оройуон музейыгар археология куруһуогун ыытар эбит. Син өр көрсүспэтэх дьоннор буолар быһыытынан ону-маны кэпсэтэн баран Колям мин биир интэриэһинэй кэпсээннээхпин диэн турда. Уонна бэйэтин кэпсээнин бу биһиги музейбытыттан соторутааҕыта милициялар кэлэннэр экспонат буолан турар былыргы саабытын илдьэ бардылар диэн саҕалаата кэпсээнин. Чэ, Коляны билигин бэйэтин истиэххэ. Сатана 1890 сыллаах образец уонна буоллаҕына тоҕус калибрдаах холокуйа туттуон Ону буоллаҕына кэлэн туох диэн ылтахтара буолла туох диэн. Хабы иһи киһини өлөрө сааны манна олох вообще туохтаах хараалаата үөдүнэ уох боруоханан иирэлиирбэтэххит уонна то уоһугар үүтэ уох диэн. То инньэ диэн этиэллэр була биһэ уускутун уоскутун үүттээн бүттэ диэн. Отон моментально кэллибит да үүттээтибит бүттээн. Уох онон кинилэр кэллилэр илдьэ бардылар протокол онно опись Аатыра хаары буотах. Бу хүби биһин тяпка биһи биир тракторист кэлэн маннык туох дьэ киһи уҥуоҕун алҕас буллум манна туустаах диэн баар ана карьер. Ол карьерга буоллаҕына ол буор анньа сылдьаммын алҕас киһи уҥуоҕа манна таһаардым диэт. Хоруоҥкалаан инде былыргы быһыылаах мантан хас дьэ биир балтараа километр олох чугас ити бэстээх ол. Онно буоллаҕына арай ол киһитэ дьоннугу таһаардым дьэ бу кэлэн Эдуард Константинович Жирковка манна музей директора кэлэн инньэ диир. Онно Эдуард, конечно, миэхэ араас телефоннаат, уонна ол же күн биһи хомуннубут. Уонна онно тиийдибит да биир үүнэ. Тиийбит оттон все нормально, 16 үйэ оттон биир түөтэ видимо, наһаа баайа ох дьадаҥа Что интересно, түөт икки кугаар, икки кугаар кили знак вопроса бликунского типа туохтаах. Ытырхалаах. Чэ, уоннаттан ничего такого особенного. Хөп, биэн ылантан все, ону төптөрү хайаатыбыт, көмтүбүт, иннээдет. Онтон была бу, бу буквально икки үс хонуктаатарай биир участковай тиийэн кэлэмэ. Иһэҥ сүй киирдэ, көмө хаспыт үһүгүт, тугу эрэ булуохтааххыт диэн, оннук намектаатаҕыт. Уонна тоҕо биһиэ биһи тоҕо билбэппит диэн. В смысле, сэбиэскэй былаас тоҕо билбэт диэн. Хөп, ол гынаннар дьэ Айдаана буолла ээ көрүйэс. Дебиһиохтуу хайдах ону эрэ буоллахчы. Биһэ тем более көҥүллээхпит, разрешение баар. Правда, ол институт институкка аны биир научный консультаннаах буолуох Онтуайбыт буоллаҕына хуох билигин хуох буолла. Во всяком случае биһэ көҥүл баар. Хэп ону буоллаҕына арай дьэ туу булбуккутуй аҕалын. Уонна манна киирбиппитэ бу биһи быыстапкабытын бэлэмниир били оҕолор үлэлээбит туохтарын. Онно хаартыска имбэ ол хаартыската эмиэ баар, потому что иһин бары бииргэ үлэлээбит туохпут. Оннортон бу буллубут, оттон соһуйан көрдөрө буллах. Бу буллу, бу буллу, хоруоҥка баар, баара хуа, онно ол түөт ытырхалаан. Ону дьэ хуах, туора баар булуохтаах диэн эрэллэр. Аны туран икки да үс күнү быһа манна күн аайы кэлэллэр, мааны эмиэ кэлэ сылдьыбыттар. Уонна дьэ ол опись оҥоттороллор, ол оҥоттороллор, бу оҥоттороллор. Аһаама интэриэһинэй үҥсээччи киһи буоллаҕына прокурор. Петров, район прокурора Петров. Онно журналларын көрбүтүм, милиция маннык били заявление киирбит журналыгар онно была суруллаат. Телефонный звонок от прокурора Петрова. Ол аата устный маннык бэйэтэ. Ким туох диэн үҥсэрий? Билбэтим туох диэбитин. Туох ыалла хантан истибитэ ол биһи хантан көмүс ылбыттара буолла диэн оттон боростуой хахалы санаа оннук батта обычно. Киһи уҥа хаспыттар диэн буолла улаат оо дьэ көмүс бэйэтин ылбыттар. Оля, онтон ити оройуон аайы музей бэйэ баар диэбиттэр. Хас биирдии оройуоҥҥа дьэ бэйэтин оройуон устуоруйатын, оннук маннык уруккутун көрдөрөр маннык музейдар бааллар. Онтон бу Майа музей эн атын музейдарга да сылдьыбытыҥ буолуо историк буоларын быһыытынан. Сүрүн уратыта эбэтэр ханнык эмэ билиэсэйдээх экземплярдар туохтар баалларый? Манна хас да сылы устатын тухары манна үлэлээбит музей директора билигин бокуонньук Урбаан Егорович Сыдыков диэн киһи баар, археолог. Ити инэн дьарыкта историянан дьарыктанар дьон ити киһини үчүгэйдик билэллэр. Мин бастакы историяҕа сыһыарбыт киһитэбин. Холобура кини миигин аан бастакы учууталым. Ол кини булбут наука Сенделенский меч диэнинэн киирбит бу бүтэйдээх аттыгар хортуоппуй хонуутуттан оскуолаҕа тобулбут батаһа баар. Бронза үйэтинээҥи ити холобура икки аҥаар үс, үс аҥаар тыһыынча аннараа өттүнээҥи оҥоһук. Итинник холобур батас дьикти баа көрүҥнээх уосанан олох киһи көрөөт да сразу хэрийэр бу туора дигирдик сүдү эп эбит диэн. Интигэн баллаана холобур Дьокуускайга баар батастан уратыта диэн арыы улахан. Уонна кэннигэр били туохтаах иккис быһычча курдуктаах аннык буоллаҕына аан дойдуга холобура инник тииптээх сэрииһэбэ үс эрэ штука бар. Биһиэхэ сытар. Аан дойду үрдүнэн да? Аан дойду үрдүнэн. Биһиэхэ баар, Дьокуускайга баар ол. Уонна туохха? Кытайга. Кытайга баар. Аны буолан ол икки аҥаар тыһыынча анараа туран оҥоһуллубут диигин дии. Аны ол икки аҥаар тыһыынча анараа туран оҥоһуллубута чуолкайданнаҕа дьэһэттэ. Ол гынан баран кини буоллаҕына манна олохтоохтор оҥорбуттар дуу эбэтэр буоллаҕына хантан эрэ этэргэ дылы импортнай хантан эрэ Кытайтан кэлбит. Холобура, ол анараа Дьокуускай Дьокуускай музейга Емельян Ярославскай музейыгар баар батаһы кытта олох киһи көрөөт даже иннэ специальноһа суох киһи көрөөт даҕаны сразу хэрийэр. Бу биир киһи оҥорбут батаһа диэн. Биир миэстэҕэ дии хаатар. Биир киһи. Биир киһи да? Биир киһи. Олох биир киһи оҥорбута биллэр. Буочар диэн били индивидуальный. Хэп. Ол буоллаҕына, холобура, Кытайтан ду хантан да атын иһиттэн кэлбит эбитэ буоллар, инник хайдах инник совпадение буолуон сөбүй? Икки устуука инник батас холобура баһа хайарыгар баар буолар диэн. Мантан Кытай ырааҕа. Ким билиэй, баар оҕолор булбут ити батастара бу билиҥҥи Коля археологическай куруһугар сылдьар уолаттарга сайын аайы экспедицияҕа барарга күүс-уох, эрэл санааны биэрэрэ буолар. Дьиктитэ баар холобура билин киһи барыта этэрэ. Дьэ оҕобут хаччыга үлүһүйээринэ хаха оҕото иэдээн буолла дьэ быыһаххынаан оннугун. Сөпкө этэллэр. Оннук буолуохтаах даҕаны билин холобура ити кэлэн иһэр система капитализмҥа төннүү буолла дьэ. Аҕаста эппэттэргэ манта биир оннук. Онно, конечно, итинник хаччыга үлүһүйүү баар буолуохтаах. Ол гына ини хаччы туох, конечно, киһи кыайан олорбот. Ол гынан баран оҕо маннык именно хаччы эрэ дуу, эбэтэр туох эрэ дуу диэн буолуохтаах. Кини дууһа быһыытынан олох барытынан тэҥҥэ үүнүөхтээх, хаччылаах да буолуохтаах. Уонна киһи быһыытынан эмиэ киһи буолуохтаах. Холор мин хаха быһыытынан мин этэбин, кини оҕом мин оҕом, холор мин хаха буолуохтаах. Иннэ былаана саха историята сыһыарыха наада. Дьиҥнээх мин сахабын диye. Ол мээнэ просто хантан эрэстибититтэн мин сахабын диэтэ оччо национализм буолаа. Аны бэйэтин норуотун олох чопчу билиэхтээх. Ол билиэхтээх аны туран ол хаччыга түһэн хаалбатыгар диэн олох талааннаах дьоннор ынырык элбэх оҕолор холобура. Просто ынырык үчүгэй талааннаах. Ол туохха бара сыһыаннаах олор. Это историяҕа олох сыһыаннаах олор эмиэ бааллар. Мин олору көрөн сөбүлээн ыҥыра сатыыбын. Ол оҕолорум буоллаҕына холобура кэнэҕэски хаччы охтон хаалыахтара. Ити мин экспедициям оччо олох нур буолаалар. Билигин сылдьаллар, пока интересно. Оттон билигин буоллаҕына, ол баһайын оҕолорум сырытталар, особо улахан кылаастар. Ити сылдьыбыттар буоллаҕына Маттаҕа, быйыл Маттаҕа сырыттыбыт. Маттаҕа били оройуон хоту өттүттэн хаҕалаан постепенно планомернай археологическай көрдөөһүнү ыытан оройуону барытын кэрийээр гынабыт. Былааным оннук. Онно була түбэспитин барытын аҕа кырыытыттан хаан эбит. Онно былаана бара ити хайысхаларга барытыгар консультаннардаахпын мен үчүгэй баа аҕа табаарыстарым. Олор холо таас үйэтэ буоллун, бронза да буоллун, эрдэтээ тимир да буоллун, сахалар да культуралара буоллун барытыгар иннэ кэлэн сүбэлииллэр, олох бэйэлэрин дьыалаларын оҥороллор. Ол чаа олох мин поддержкалаахпын. Онно аҕа кырыытыттан барын хаһабыт. Ол гынан наһаа түбэһиэх диир эмиэ табыллар. Тоҕо дьэ олох киһи хойуутук олорбут иһирдэрин хаһабыт уонна дьэ элбэх үчүгэй буллубут. Наһаа үчүгэй оригинальнай, наһаа баай булуулар баар. Ити оҕолор Интигэ ити булууларым була холобура мин бэйэм булбутум ити талаанна кыратык да буолла сыаннаах киһи буолла. Ону ыйааһына сыаната баар оҕо булбут. Бу биһи хасыҥҥыбыт бу кини дьэ этинэн хаанынан манныгы историяны иҥэринэр буоллаҕына хайдах курдук киһи буолуой? Миэхэ холобура хахара оҕолор буолбатахтар ньуччалар ньучча оҕолоро эмиэ бааллар украинецтар эҥин бааллар. Олох билигин олох саха культурата, саха историята диэн наһаа интэриэһиргээн көрөллөр да, истэллэр да, ааҕа сатыыллар даҕаны. Сөп. Онно ол гынан баран ити барыта кэпсээбитим барыта үчүгэй баай курдук гынан баран кыра да буолла проблемалар бааллар. Биирэ биллэн туран туохха барыта проблема ити биир хаччы. Ханна барда син биир барыта хаччы. Тем более билиҥҥи кэмҥэ. Ону туран балана интэриэһинэ баар Дьэ оҕо да оҕо, дьэ, дьэ наше будущее оннук маннык дьэ кэнэҕэскибит дьэ куһуруйда уһуруй дьэ трибуната хаһытаалаха ону ким да оҥорбот. Отон оҥорор дьонно бааллар этэ. Специально ол оҥороллунар хаччы хаччы ылар дьоннор, хамнаска олорор дьоннор. Онтон ол хамнаска олорор дьоннорун хаамы кыһыты бар. Олох оҕону иитиигэ улахан хамнаһы ылбат дьоннор боростуой учууталлар иннэр кыһаналлар. Роно поддержкалыыбыт, барытын оҥоруохпут диэн, кыахпытынан оҥоруохпут диэбиттэрин мин олортон аҕыйах палатка атыласпыт киһи диэн тиийбиппин эмиэ аккаас биэрбит, хаччы суох диэммит. Онтон буквально үс түүт тохолон баран ол зорунуа туохха эрэ киирэ сылдьыбыппын. Эн туохха наадыйан давай хаччы эстээри гыннын. Мин була хасан бараары тур. Ол пласкалары булахпына өссө биир-икки нэдиэлэни оча хаалабын. Өйдүүр, онно балаһынньааска. Ол аата эмиэ да көмөлөспүт курдук да, эмиэ даҕаны в конце концов туох да көмөлөспөтүлэр. Оҕолорго кинилэр итэҕэйин үлэлээбиттэрэ туора хамнас син көрүллэр дуу, этэ көннөртаах бэйэлэрин баҕаланыа. Дьэннэме биир аньыкта. Мин онно ханаатым. Ол гына хайдах да прямой дьэ оҕолорбо хамнастаан диэн тиийиэхпин хайдах ханаан буолбата. Ол иһин Хэмэн Дмитриевич Егоровка маннааҕы унуо тойонугар мин тиийдэһэм. Тиийэн Хэмэн Дмитриевич дьэ ийэтэ оҕолорум дьэ бу хайын үлэлээтилэр. Ол гынан баран дьэ бу табаарыстара үлэлээбиттэр ханна эрэ атын сиргэ холобура уонна хаччы бөтө өлөрбүттэр мин оҕолорум буоллаҕына баар кэнэҕэски санаатахха кэнэҕэски өйдөөтөххө быдан ордук туһалаах дьыаланы оҥорбуттара буолар все-таки бэйэлэрин историяларын сырдатар дьоннор инньэ дии санаама ол тиийбит киһим этэр туу дьэ маладьыас э оҕолор онно ымсыырдахтара дьэ ол били хаччы о кимиэрэ төлөөбүттэр биһи буолла оннук кырдьабыт диэн Онно ону буоллаҕына Хэмэн Дмитриевич эттэ: «Туу, дьэ, сөпкө этэҕин дьэ, молодец» диэх курдук эттэ. Биһи онно дьэ көмөлөһөбүт диэтэ. Онно дьэ мин кэтэһэн олордум. Араас бухгалтерын үрдүнэн оперативнай баатым. Аны кэтэһэн олордум. Арай ким эттэ, дьэ бу оҕолор оннук үлэлээхтэр, маннык үлэлээхтэр, ол бухгалтерга диир. Уонна этэр, чэ, үстүмэхти биэриэххэ оҕолорбут. Үсмээх хоһоон тугу талыһар да. Эн толору дьоллоох буоларгар эйиэхэ туох нааданый? Бу үлэҕэр. Толору дьоллоох буоларга ким да мэһэйдээбэтэ наада. Ити бастатан туран. Уонна иккистээн туран быыкаайык мин холор билиҥҥи хаччынан миэхэ баара уһаача алтуонча сэттуонча тыһыынча наада. Оҕолорбор Бу аныгыскы сайыҥҥы экспедицияҕа да? Сайыҥҥы экспедицияҕа туттарбын.